Der Pauli is hinter an Madl her und rumpelt an Gerstl übern Haufen und danach halt er em für en Narren und pfeift es wie a seltener Vogel. Da dreht der Gerstl an Spieß um und schickt em hinter erfundene Dirndln her. D Ur-Uri hatscht zu ere Kapelln außi, dass er Kierzen ankennt für sei Ururenkel. Und da lauft ihrer a Hundsviech zu, wo die Leit von Radio gheert. Im Tagblattl werd der Lansinger Christkindlmarkt a so schlecht gmacht, dass es Zwiefel em zerscht in Wangen aufbauen lasst, damit dass er noch mehrer ausschaut, und danach in Steffskirchen, weil dene der Ernene abrunnen is. Z Lansing bleibt nachher schee noch a einzigs Standl. Toni zieht wieder beim Mike ein und lasst sich von der Kathi anfotografieren und schenkt des Bildl ihrem Gspusi, aber dem gfallen ihre selbstgmachten besser. D Emma tut sich mit em Teufel zamm und verflucht ihre eigene Mutter, aber der Pfarrer kann den Fluch wieder austreiben. D Ur-Uri möcht etliche alte Gutschriften einlesen, wo der Flori als a Kind ihrer s Fenster- und Bodenputzen versprochen hat. Des gfreit em aber net und drum fälscht er ihrer sein Servus und macht damit a Gutschrift für sein Lieblingskuchen von ihrer. Sie kimmt aber dahinter und lasst em auflaufen. Der Martin mag sei Putzwei net heiern und drum möcht es nachher der Sascha selber machen. Aber d Rosi zieht net recht.